Er sósíalismin mannúðastefna? Já, alveg klárlega. Það er draumur sósíalismans, vonin, það sem að dregur hann áfram er trúin á því að við getum og meigum og eigum að byggja upp gott samfélag sem að er gott fyrir alla, þar sem öllum líður vel, þar sem að allir eru jafnir, þar sem að er pláss fyrir alla og er hlustað á alla. Ég held að sósíalista deili þessari hugmyndum að þetta sé gott samfélag með mörgum, en munurinn er sá að sósíalista trúa að við eigum að gera þetta og við getum gert þetta. Aðrir, við getum talað frændur okkar kratana, að þeir sé að jú, þetta er auðvitað, er þetta góð hugsun, auðvitað væri þetta frábært samfélag. En, segja þeir, og Martin Luther gamli, hann sagði að djöfulli getur stjórnað heiminum með einu orði og það er orði en. Og við höfum þessa hugsun með krötunum, en krattarnir segja en. Við hérna getum þetta líklega ekki, þannig að við verðum að taka auðvaldi með og gefa því það sem að það byður leifa þeim að halda öllum atvinnufyrirtækjunum, leifa þeim jafnvel að teygja sig inn í opinbera rekstur, gera samning við auðvaldið vegna þess að við, almenningur landinu, 99%, við getum ekki, meigum ekki, ættum ekki að stýra samfélaginu eins og við viljum. Við verðum að gera það í svona 50-50 díl við 1%. Þeir sem eru hægra megin, að þeir hugsa kannski sér svo, jú, þetta er fögur, hérna, fögur sín framtíðarlandið, þar sem allir eru jafnir, allir eru hlustað jafnmikið á alla, allir hafa sama rétt, en við eigum ekki skilið, því að mannskepnan, hún er ekki svona, hún er ekki góð, mannskepnan hugsa bara sjálfa sig, hún er ekki félagsvera, þegar hún þykist vera félagsvera, þá er hún að ljúga vegna þess að hún vill bara ná sínum eigin hag, hugsa raskati á sjálfa sér. Þess vegna er þessi hugmynd að við getum búið til gott samfélag, hún er hættuleg vegna þess að hún er á móti eðli mannsins. Eðli mannsins er að vera vondur og búið í vondu samfélagi. Er sósíalismin mannúðastefna? En samkvæmt þessu, klárlega. Eiginlega eina mannúðastefnan sem að meikar eitthvað sens. En ég vil benda á annað varðandi svona mannúðastefnuna og sósíalisman. Því að það er mín reynsla svona síðustu 4 ár sem ég hef talað við fólk sósíalisma, að fólki sem gengur í flokkin og fólki sem eru sósíalistar, að það á alltaf einhverja sögur, það er einhver ástæða fyrir því að það er sósíalistar. Það getur verið það að það hafi orðið fyrir óréttlæti samfélagsins, það getur líka verið að það hafi alist upp við mikið óréttlæti, það getur líka verið að það hafi bara upplifað óréttlæti hvernig það brýtur niður annað fólk. Þannig að það er oft persónuleg reynsla sem að veldur því að fólk tekur þessa afstöðu. Tekur vegna þess að sósíalismin er að mörguleiti jaðar hugmynd í dag, sem er eins undarlegt og það er, því að þetta er hugmynd það að allir geti haft það gott, að hugmyndin það að berjast fyrir þessu, hún er svolítið í jaðrinum, þannig að það er svona persónulegt skref að stíga þarna og ég hef áttað mig á því að það er alltaf einhverjar svona persónulegar rætur í því og mér finnst þetta svo fallegt. Vegna þess að ef okkur tækist að búa til stjórnmálastefnu sem byggir upp á raunverulegri, djúpri, persónulegu og reynslu fólks, að þá hlýtur það að vera góð stefna. Ekki stefna sem byggir á því eins og er svolítið haldið að okkur, að við höfum að búa til stefnu sem að byggir á því einhverjum Excel-skjölum og við höfum að reikna og hugsa þetta og við höfum að svo faglega, við höfum ekki blanda tilfunningunum í þetta, ekki réttlætiskenndinni, ekki vera reið og ekki æst og ekki upplifa það raunverulega, þetta skiptir máli, ekki verið í stjórnmálum upp á líf og dauða, ekki baráttu sem er mikilvæg, heldur eigum við að tala stjórnmál eins og þau skiptir um lengur máli, að þessu bara tæknilega útfærsla á okkur lausnum. Ég fagna því að sósíalistaflokkurinn er byggður upp á fólki sem að finnur til og fólk sem að finnur til og trúir því að það geti breytt samfélaginu.